Ki ta bo reakshon ora bo haya sa bo ta bira number uno riba lista? Ki ta mi reakshon? Excited. Hopi hende ta sinti ku Wendy ta mas manera un copycat di Mike Eman. Si? Esei no ta bisa? Bisa la purba. Oh, that was shady! This is gonna be fun! What's the point of having all these young people si e old generation no ta bay scucha fe nan? You know, bo ta get tin ke men? Bo ever pensa di sali fe avp? Like ever cross your mind like, mm, mi no sa. Despues di diesocho di october ku nos hasi e entrega di lista, Na momento ku nos ta ta baha e trapi, e ta ta un momento emoshonal, pasobra e ta manera bo tata ta laga bo man lòs i ta bisa mi yu, e momento ta wou. Bo hende ta sinti ku bo a manera evade e pregunta, so mi tin ku trese bèk pa bo i na bo un chèns pa wak si bo ta evade atrobe òf bo ta kontest'é. Esaki ta p'esnan ku a bisa ku mi no a lesa e rapòrt. You better clap Esnan ku a bisa. I think loke mester wordo also promoted and I know hopi hende bay odia mi because ki ta okay mensen, I'm used to it. Hende ku ta traha, oh shit, I might get heat for this too. That's our reality. Dus e no ta echt kontra bo awoki, mi ta echt papiando ku mi pueblo un rato va va paso mi tin ku laga nan sa like wak boso tin ku echt vota konsiente look at who is really ready i ken ta mane under tough game pasobra This is some big shit. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to the ABC Island's favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. One is super mega extremely straight. And the other is your favorite melanated homosexual. Ew. En aquel Aramanda, Aramanda, eh, coco no You so stupid. Because you always keep saying melanated. Melan I'm melanated. That's like your new intro again. Yeah, don't be mad. All right, guys, um, we're almost at the end of this race. De que nos importa. Si no dejará un episode más sale mañana, and then we're done with this whole political campaign. Was nos tur ta fadá, e guys ta ta fadá, tu minister presidente ta fadá, tu hende un cansado. Everybody's fadá. Cada ron hende dia den barrio, mi ke just drumi, mi ke bai, dude, m'a subi letterlijk dos fucking kilo, pasobra mi no bai gym. Like oh, legit. Yeah. No, I'm I'm going to the gym though. Yeah, well, you got the time, girl. I, I make don't. time. True, I don't prioritize okay. it. All right, let's not do that. don't do that. Anyways, guys, my name is tu ora, saca un show político, saca un show de dos amigos que ta síndico, síndico, sinta com gente den política e nós está apontando na bolsa pergunta. Dos. Bij deze, si no gusta pregunta, no culpa nos. Bo entende, Wendrick? Um, guys, our is not other than Wendrick Cecilia. Welcome to the show, Wendrick. Thank you, thank you. Excited di por forma parte di e show awe. Uh -huh, uh -huh. Mil Shark, pa mi ta un placer. Mi ta excited, ma wak varios di episode nan y excited. Hopi Wa great. varios? Esaki, sí, ma wak Awor varios di nan. awor mi ta como tra, cuál cuál ta bo favorito? Y bo no mag di bisa un hende di bo mes partido. Cu no ta di mi mes partido? Sa. Ah, difícil. Mike de Meza, No, no, Stephanie. no, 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 bullshit. Tur dos ta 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 hopi No, bon episode, no. pero ma gusta esun di Di Ursula tambe. Sa? Sí, sí, sí. Okay, sí. yeah, Ursula ta on fire. Yeah, yeah, yeah. nice, He ta came nice. guns blazing. Yeah, like, for a, sure. A mi di ko pa contesta. A mi like minister di misa Kiko, stop corruption. I'm like, Sí, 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 el a purba. sa, sa. At least el a purba. Oh, that was shady. This is gonna be fun. No, nice, We're only, nice, we're nice. only 2 minutes in and you Yeah, come out no, and throwing I like shots. it. I like it Fireworks na already. kumisa trempame. No, Bam no, pa no, bai. great, great. No, No, no. esaki ta un manera Hopi diferente di acerca politics y mi ta haña super nice pa nos por comunica asina cu e audience. E ta mas tanto pa tin un conversacion, esaki ta mas manera un, e no ta un debate, pero ta debate smooth si, pero mi no, I mean no, Shark y abo debate smooth. Ami ta como e bystander kinan ta wak ki con ki pasa, pero eso ke ta mas manera conoce abo di persona di mas cerca, conoce plannan di avp, conoce bo vision personalmente, no di e partido full. And just basically get to know you. Pasobra mi ta kere hopi hende dje sa ku bo ta number uno riba lista awoki. Sí. Pero nan no sa mucho di ken ta Wendrick. Korekto, korekto, What's up? korekto. Ok, bon. I awe nos bai konosé Wendrickcito, ke man. Oh, bai Konosé Wendrick tambe. Wendrick, no Leave that filter. politics shit rato. Nos bai bisa bo ki ora pa pa sende politics i ki ora Ora pa pa- paga alright, politics. no Anda, by the problem. way, si nos ta sinti ku bo ta bayendo un tiki off topic i no kontestando e preguntanan, bo mesa. Nos ta cut bo. Ah, wel bo, no problem. I mean, but wak Let's show kaba, go. dus ja, bo sa ki Mi wega sa tin. kaba dynamics Exactly. nan, Danki pa correcto. regalitos nan tambe, by the way. Ah, zeker. Shout out to all the cheap ones ku no a trece niun regalo. Si, no, shake No, no, ken a trece regalo? Ken, abo Okay, trece regalo. him, Stephanie. Stephanie. Ursulito. Ursula trece regalo. Ken mas? That's it. Damn. That's it. Wow. Pues, entonces bisa bo, no, pero nos no nos ta tradicional, nos ta cuando cu sticker y bandera. Y'all don't give a shit. Like, Tranquilo. gracias though. E momento ta abo, di cuando mañan? Of ayera? E momento ta awo, esei ta e sentido di urgencia, e urgency pa mira un cambio, pa mira cambio no solamente uno den politics, pero e momento ta awo tambe pa mira figuranan nobo, caranan nobo, mas hoben bini dilanti den politica pa pa nos por cambia dinamismo di politica tambe. Sowieso man, no no offense no, no rabi cu mi, pero hopi hendenan are tired of the old generation. Like e hende ku tin diesinco aña den Sí. 20. It's like, mi ta sinti ku hopi hende a get sold the same bullshit, anto nan djis fada. Dus, mi ta kere p'esei nan gusta merkado nan abo, Sí. bo tin un Gerlin pa Yabanda, bo tin otro hende young riba otro partidonan. Dus mi ta kere, mi ta feel ku awoki partidonan grandi kuminsá skucha nos Sí. i kuminsá involukrá e We have younger a seat at the generation. table now, it Sa, feels like. sa, Sí, sa. e ta, e ta importante tambe pa nos realisá ku un generashon nobo tin e responsibility tambe, tin e responsabilidat pa asumí kargonan polítiko den nan pais. Uno 100%. ku nos mester lidernan nobo den nos komunidat, Mi ta pero agree. tambe lokual ku ta hopi importante ta e base di di eksperensia Ku bo komini ku bo kombiná e mentalidat inovativo, e new generation, e new energy ku e eksperiencia bo ta bai tin un bon balansa i mi ta kere esei ta e balansa ku nos a buska tambe den den Pero partido mi ta avp. sinti si, Wendrick, mi ta spera si ku e young generation ku bin aden, Si. ku si abo bisa algo, e old generation better atende, no bin, no, no bo hasi esei. And what's the point of having What's the the new point? Si. What's what's the point of having all these young people si e old generation No ta bay scucha fe nan, you know, bo ta get kimin ke men? Sí, mi ta kere ku den politica lokual ku hopi bia lokual ku ta uni nos, ku ta join nos, ta nos tin e mesun metanan pa Aruba, ta ku nos ta stima pais, nos ta stima nos pais Aruba, nos ke wak kosnan bai bon, nos kier pa hendenan por biba bon, pa nan por tin entrada, oportunidat di krese, pero tambe nos kier wak tambe dinamismo den nos ekonomia, ku ku konseptonan inovativo manera fintech, pero lokual ku tambe ta importante Ta ku bo tin personanan ku ya kaba a goberná i sa kon e ta funshoná den polítika i den gobernashon. I esaki tambe ta eksperiencia útil ku bo mester tin. I mi ta kere ku e balansa ei ta lokual ku nos a buska. I. To some degree though, pasobra dor di e maneho di e bieunan i nan mentalidat ta di kon nos ta unda nos ta tambe awe. Dus nos no por tuma full nan eksperensia tambe di E mester yega e balans perfecto ey Correcto. unda bo ta maneh'ey wak. Yes. This is our world Sí. and nos ta move full otro awoki dus Sí. something's gotta change. Sí. Y Sí. you have to come on board So with those basically change. experiencia no ta conta tur ora. No tur ora, helemaal niet. I mean, cuanto experiencia bo tin den Bo sa like AI and all this good stuff. Sí, That's sí, we're sí, going sí, into sí. a tech world awo. Correct. Yes, yes. Nos ta moviendo den un mundo digital nobo. Como Full. Apple Watch mi Completamente tata, diferente. e no a bisti pa uno, uno ta mi no sa compra sendele. Sí. So, mi tata mi no sa compra sendele Apple Exactly. Watch. Correcto, correcto. Pero correcto. ban actually ban mas gewoon segue un poco. Sa, no, Dat you laat, try, you nice. try, no. Mas ma ma eigenlijk mas un joke di e momento awo, ma bai full politico riba mi. Like, mi ta kier e momento aki ta. Wauw, ban segue un rato den e icebreakers. Tin un par di pregunta. Shout out na nos sponsor pa e icebreaker aki, kua ta ProFrame. Again, Carter, Wendrick, e pregunta aki e di publico, no di nos. Okay? Alright. First one, Wendrick ta soltero, si of no? Wendrick ta comprometi cu pais Aruba. Shut up! Oh my God! Mi compromiso ta cu mi pais y. Un biaha mas. Wait, Wendrick ta what? soltero, si of no? E ta un pregunta ku semper mi ta kontest'é di e mesun manera. Mi ta komprometí ku pais Aruba, mi ta un hòmber di binti ocho aña di edat i e ta importante ku den momentonan aki mi a eskohé pa tur mi talento, mi don, mi knowledge mi ofresé na mi komunidat. Nos ta pensa aki despues. Mi tin otro manera pa trek bo den dje. Alright. This nigga. Pa ken abo a yega di vota pa promé biaha? Pa ken mi a yega di vota pa promé? E promé biaha ku mi a vota tabata na 2017. Na 2017 I think mi we a know. vota. Ken bo ta pensa, Sean? Nos ta ta campaña hunto eigenlijk. What? Yes, we used to do this thing for Mike Eman. Yes. Youth Brigades or some shit like that. Correcto, Mi no ta correcto, corda. correcto. Youth for Gays? Brigades. Youth Brigade, Youth Brigade. Ah, mi a scucha Youth for Gays. I'm like, No, oh Youth shit, let's go Brigade, Youth inclusive. Brigade. Ah, ta, maar ken ta contra? Sí. No, mi promé voto na 2017 tata pa Mike Eman. Ah, ok, ok. Sí, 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 sí. Sorry, maar eigenlijk moet ik zeggen, sorry, Youth for Gays. My bad. Oh, el a ever cross... Bueno, ki tempo, ki tempo pa drenta AVP? Um, wak, mi a lanta den un, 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 un famia ku ta bini di originan di AVP. Mi bisabuelo ta bai way back. Tata un di e prome dirigentenan di bario ora avp tabata tin cero asiento, no tata tin un presencia politico, e partido a cay. Mi bisabuelo Pedrito Breite tabata un di esnan cu tabata un di esnan cu a kere den e partido, kere den e potential y a para pa partido avp na momento cu no tata tin un presencia politico. Y esaki a worde inculca di famia pa famia, di generacion pa generacion, semper nos a lanta cu un stimacion pa e partido. pero tambe pa Aruba. Mi a bai, mi a cuminsa studia ley na Universidad di Aruba y esey a trigger e e e e deseo, e gana politico den mi pa wak uno cu hopi biaha locual cu un trabou di parlamentario ta introduci ley, cambia ley, modifica y modernisa ley. Y ora bo ta studia ley bo ta wak cu tin hopi trabou den e area di ley cu bo por haci cu no a wordo haci. I esei a trigger mi pa ta mas politically involved. Di dos ta mi ta pensa ku tur e knowledge ku bo ta risibí e no ta di balor si bo no por make a impact den den bo komunidat, den bo sosiedat i krea un mihó community pa bo hendenan. Esei tambe ta parti di bo responsibility komo un persona ku a adkerí konosementu, bo tin ku ofresé bèk komo gratitut pa purba di mehorá bo komunidat i perkurá pa krea un decent living pa pa tur hende. Sowieso. I esei a sigui desaroyá te ku na 2017 mi a vota. Nos tabata involved rond di partido, den Youth Brigades, den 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 Youth Brigade. Nos tabata involved na 2017, 2018 mi e aserkamentonan a bira mas intens. Nos a instituí e promé tienda di lei. Tienda di lei tabata un, nos ta tur tabata studiantenan di lei. Nos a bini hunto na Cas di Partido y nos a duna cuminsa duna conseho legal huridico na tur personanan cu no tabata tin e e habilidad financiero of no tabatin suficiente cen pa por paga un abogado. Stop! Si, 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 cu no tabata. Mal coño! Si, cu no tabata por a paga un abogado of cu no ta haya proteccion legal. Y nos ta kere cu legal protection, un hende pa defende bo bo derechonan, Tur hende tin derecho riba esei. Bo mester. Bo sigui mane gana un par di kaso? Sí, nos a gana varios kaso. Nos a gana varios kaso, sí. Vooral kasonan di labor, no? Esei ta algo ku e e abuso laboral ku tin na Aruba, hopi biaha e e labora e esnan ku ta laborá no ta haña sufisiente protection, pero tambe defende hendenan kontra e sistema fiskal di impuesto ku bo ta kobra impuesto di mas, etcetera. Esei ta ta lokual ku nos a hasi. Nos ta hasi a base boluntario. Dus nos ta bini, nos a, nos a, nos a uni nos, nos, nos knowledge hunto, nos legal knowledge, i lokual ku nos a hasi ta purba di yuda nos komunidat ku legal services na manera gratuito. Who said this? Ta Mike mes a bisa esei? Su tata of ta ken ta haciendo den su veranda Abogado di pueblo, si. Sa, sa, sa. Si, si, okay, si, okay. So si. like somebody said this like recently. I, Mi juist, de mesa of ta si, Mike. netamente inspira pa esaki, no? Oh, yeah. Abogado di pueblo, defensor di esnan mas, mas vulnerable den bo comunidad. Eseinan ta aspectonan cu semper a touch mi y a inspira mi tambe politicamente. Y di nan na binti binti un, t'e prome bes cu mi worde acerca pa subi un lista Yo yega. politico. E tata net den temporada di pandemia, di covid. Gobierno a cay, mi ta tin tres aña caba rond di organisacion, cerca di Mike, cerca di organisacion, participando den diferente focus groups nan ariba policy, ariba maneho, ariba kico nos ta bay haci, como mehora Aruba. Comunica tambe locual cu ta biba bou di nos studiantenan cu ta preocupacion. Bo ever pensa di sali FP? Like ever cross your mind like, mm, ah, mi no sa. No, esey no ta un option pa mi. No, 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 yeah, no, to no, tin no. bia bo tin like bo sa por ta Si. align mas. Si. Dat is just curiosidad. Sí, no, mi ta kere semper mi a kere den e potential di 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 partido avp. Semper mi a, locual cu a inspira mi di partido avp ta nan ta nan proceso di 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 pensamento, nan nan ideologia. E tin un ideologia hopi bunita. Uno e ta based on solidaridad. Solidaridad ta cu bo policy mester por proteha esnan mas vulnerabel. Dus cu tur esnan cu den den bo comunidad cu ta mas vulnerabel, bo tin cu proteha nan, manera nos muchanan. Nos adultonan mayor esnan ariba minimum loan ku ku tin financieramente dificil pa proteha echt esnan mas vulnerabel den nos comunidad, nos naturalesa ku no tin un bos, nos bestianan ku ku no tin un bos. Bo tin ku ta e protector di esnan ku no tin un bos. E otro aspecto tambe ku ta importante den partido avp ta e parti di responsabilidad comparti ku nos tur tin un tarea principal den soluciona e problemanan di nos pais. Ku gobièrnu t'ei, pero gobièrnu t'ei pa uni un komunidat i pa huntu nos hasi kambionan grandi ku nos tin mester. I esei ta base di diálogo, no diskushon. Nos tin ku kuminsá promové diálogo i mi ta kere ku esei ta gran parti di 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 mi enfoke tambe den polítika pa ban dialogá. Kisas nos no ta kompartí e mesun pensamentu, pero nos por papia i nos por papia riba puntonan ku sí nos por ku sí ta uni nos. We have this all the time. Nada pasa. Nos ta bati esmo ku otro awe, mañana e ta kiko sabi, manda nos lunch. Exactly, exactly, exactly. Awo No, boso no sigui, man. No, ban sigui, ban sigui. No, no, no. Yo porque nos con Mike 2 ora largo un fucking interview. Ken ta bo colega favorito den AVP actualmente? Mi colega favorito den AVP, sa ki un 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 question ku ta ku ta sound familiar. Sowieso. Sowieso. Mi tin I hate that you varios. watch all the episodes now. Like, damn. Mi tin varios. Den momentonan aki mi tin un un bon colega, Derg Kelly, John Hart, Stephanie Sievinger tambe nos ta click super bon. Pero tambe ku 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 Mike Eman, ku Arthur Dowers tambe, Uno, ku uno. tur. Sta mes na Uno, tur, uno, uno. Like, uno. he's just trying to go with it, Den, like. den partido mi ta kere ku no ta tiki tempo nos a pasa huntu. Nos a hasi hopi kosnan huntu. Mi tin kuater aña ta traha banda di dje. Ah, nos a bai Hulanda huntu riba diferente mishon Mike, diplomatiko. Mike. E ta sigur oh, Mike Eman. E ta, e ta, e ta hopi tempo nos a share huntu, nos a Imagina comparti. bo Mi ta kere ni en comments with a surprise tampoco. Like, Mi ta kere sa expected bisa it. mi un Stephanie of algo, eh, bo e numero uno ei na mi bek, ba? Bahe! Awo, ki, ken bo ta kere, awo ban papia, mi kabes punto no tigi un coalition, bo tin mi dos partido, i no bin splika mi full un pueblo ta disidi, la la la. Sí, Bo no sí, por sí. bisa mi esei. Bo tin Sí. ku kis Kua otro, dame dos partido ku bo ta kere avp ta align basta bon ku nan, pa un coalition? Pa un coalition. E por ta either E ta. avp ku un hende of avp ku dos partido. Dus, dame dos nomber. Osea, e ta un pregunta hopi interesante, pasobra na final di Sowieso. dia, den un democracia, e comunidad ta dicidi. E comunidad ta Ma dicidi cabe ki di bisa, direccion bo nos no ta bai. mag di bisa. Pero si mi mester wak ki filosofianan, ki pensamentonan ta alinea mas cerca cu di nos, mi ta kere cu futuro ta hopi cerca, mi ta kere cu mas tambe ta hopi cerca. Mi ta mira e dos partidonan ey cu nos ta Riba mesun liña, pero atrobe e ta importante pa respetá lokual ku e komunidat ta deseá At the end of the tambe. day, korekto. At the end of the day, e komunidat ta disidí ki tipo di gobernashon e kier i na final di dia e komunidat ta risibí e gobernashon ku e meresé. I mi ta kere ku e biaha aki komunidat di Aruba ta bai respondé den e urna elektoral i ta bai manda un mensahe hopi kla Ki tipo di gobernashon e ta deseá pa pais Aruba? I ki tabata bo reakshon ora bo haya sa bo ta bira numero uno riba lista? Ki tabata mi reakshon? Excited, excited. Algo, algo ku ta importante, no? Splika nos e proseso. E Pasobra proseso. hopi hende no sa as in kon a pasa, as in bo haya sa anochi promé, bo haya sa media ora promé, bo haya sa, like what's what's the process? Si, e ta, nos a bini ku e kampaña di bolter kos. Nos a bolter kos, ta bolter kos pa bon, hasi algo diferente, algo fundamental. Nos a bini ta komuniká, nos ta bolter kos, nos ta bolter kos. Hopi hende no a get e message òf hopi hende a kuminsá antisipá kaba riba kiko nan ker mende ku bolter kos. Den momentonan aki bo tin un gobièrnu ku ta kind of mediokre. Bo ta bolter kos, bo ta bo ta pone un gobièrnu di ekselensia. Bo tin un gobièrnu ku no ta sirbi e komunidat den su totalidat. Bo ta bolter kos un un gobièrnu ku si ta sirbi bienestar general di pais Aruba. Dus bo ta bolter kos di di malo Di pa un bon bon. forma, ok. Pero esaki tambe ta ta introduci di di locual cu nos partido kier a haci, ta Aha, introduci dus un keren vernieuwing. bo sa si di malo pa bon di pone mic pa bou anto abo ariba number un. Nos Hot you said No, what you no, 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 no. Nos a said. bisa cu nos a Hey, bai You politic- said what you politics, said. politics Nos a 101. bai Twist e palabranan di hende. Increíble. Nos ta bai bolter cos den den gobernacion di pais Aruba. Y y esey ta Sorry, locual cu sorry. nos a cu nos a bisa tambe cu ta importante y Locual tambe nos a haci ta apela of nos a enfoca ariba e sintimentonan cu ta biba den comunidad. Den comunidad tambe ta tin e sintimento cu nos ke wak new generation in politics, new generation bin ariba, e combinacion experiencia y mentenan innovativo. Y esey ta locual cu nos a duna comunidad di Aruba tambe. So let me ask you this, if you had the power, cu e tata you make the decisions on how shit goes, Abo lo kis pa yena boso lista full ku bintinuebe kandidato, seeing how short time was, of bo lo a disidi di ey bo sa kiko ban ku un smaller group pero strong as AF? Sí, ami ta di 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 AF? opinion ku no, ami ta di opinion ku un lista politico mester ta hopi bon balansa, bo mester tin bo mester por den riba bo lista bo mester por ta un refleho di bo community. Bo mester tin espacio pa pa personanan di diferente experticio. Pasobra hopi biaha nos ta komplementá otro. Ami ta bini for di e mundu legal, mi tin e konosementu di lei, di práktika di lei, di policy, pero atrobe bo tin un eksperto den kuido médiko ku tin e ekspertise den mundu di salubridat. Bo tin e ekonomista, bo tin esun di eksperto den asuntunan sosial i huntu bo tin ku forma un ekipo. I ami ta pensa e ekipo mester ta unu fuerte, unda ku tur ekspertisio ta representá, pero no nesesariamente bo mester tin bintinuebe kandidato. Bo ta sinti ku por ta mester pone un cap riba dje, diesinko hende aso tur hende mag tin máksimo pa keep it fair, pasobra at the end of the day bo tin bintinuebe, ma bo tin un partido ku bo ta tin sinku òf dies. I don't think the cap is needed. I mean if you have if you have a good 29 people then dushi ku mira mo. Pero e ora ei tin bo mag pone kuantu ku bo ke òf ta un. No, te 29. Te 29, that's the cap. Max, tin un max. So tin un cap caba. Ok, Yeah, bo, sí, ah, sí, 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 sí. sí. So mi ta pone 50, pa mi haya fucking 20, 30 mil voto. Eigenlijk na Boneiru si ta asina, no? Tin partido ku 40 hende, That's 50 na Boneiru. wild. Sí, That's sí, sí, wild. sí, sí, sí. Bo tin un partido di manera 5 hende, there's no way you're gonna fucking win. Fulano bo ta riba lista. No, pero pensei mi like, okay, like 29 ta maximum, okay, 29 ta sa, sa, so mi sa. Sí, sí, 29 ta maximum. Okay, okay. Sí. Pero I don't think mester yene full ku 29. Bo no mester, bo no mester. So at the end of the day, it's votes. Sí. It's, that's, it's, that's what it is. Mi ta kere na ora bo ta traha un lista, bo mester percura pa e comunidad por identifica ke lista, bo tin representacion di tur hende den bo comunidad, pero tambe di diferente experticio den bo comunidad ki diferente And that's what I knowledge. feel like, una bes it, it's expertise ta come in place, then shen procent. Pero pari hopi partido mi ta ripara tin gewoon randoms y ken cu ta es gewoon riba e lista y esey ta haci cu mane e ta kinda overshadow si bo kier vota pa e profesionalnan cu si ta riba e lista pasobra bo ta mane wow ok mi kier vota pa boso pero wak ken tur ta riba e lista dus Pero pa e clima tambe na Aruba e clima politico no ta uno favorabel hopi Professionals, hopi personanan ku ya kaba tin un sierto formashon akadémiko òf ta bezig kaba den nan área di profeshon, un komersiante, un entrepreneur, un persona ku por ehèmpel den mundu di abogasia òf un persona ku ta desaroyá kontenido den mundu di kreatividat, no ta willing pa envolví su mes den politics. Klaar ku no. Pa komo hende papia ku mi arover awe, ey Samir, kiko bo ta hende algu di pol. De dude, pa bo sa, bo, primer lugar, bo tin un negoshi. Juist. Number dos, like, once bo bai den politica, bo ta perde negoshi. Because Bo ta bai perde oportunidad. Correcto. Y bo tin, bo ta core risico tambe di You're gonna wordo get blacklisted. Juist, blacklisted pa Hende kobo diferente. pasado, anto expose bo pasado, p'esei ami di, ami di sigur otro, otro election, they're gonna, Pero mi ta kere ku e no mester ta asina si, pasobra partisipá partisipá na e proseso polítiko ta pasobra bo ker wak, bo ker hasi un diferensia pa bo pais i bo ker hasi algu grandi pa bo pais i bo ker usa bo knowledge, pero e ta un derecho, e ta un right i tur hende mester respet'é. I nos tin ku kuminsá poko poko kuminsá krea e ambiente ei unda ku tin ya un ambiente di ménos polarisashon, ménos bringa otro. Wendrit, wa, mi ta, I I get kuminsá loke bo ta krea un ambiente bisando, unda mi ku. ta get loke bo ta bisando, pero meskos ku abo si a bai studia, bo a bai bo skol p'e, bo a bai, oh dude, you took the right, wak, wak e approach ku abo tin i wak e approach ku otro hende tin. Bo no por kompar'é pasobra you took the time. Pasobra it's e no e no ta e no ta kiko ku ta nos ta papiando di dje kinan. Nos ta papiando di E ta ko algo run serio. our island. Exactly. No ta ken ku ta por bai kisaki i no pa Correcto. ken ku ta por ta riba un lista. I feel pa mi Exactly. esei pa no ta drink door pa e There are publico. some people in the on the list ku bo no ta agree kuné? Of course not, I don't. I know I'm not the only person and it's not just avp. Mep tambe tin par di hendenan ku mi ta manera what? Yeah. Tin fu futuro, aksho like everybody tin par di hendenan ku ta djis manera un. Why you there? Yeah. Why? Serio? Yeah, yeah. Like, si ta ta necesario? Si, si. You could have gone with menos hende y bo lo tin un tonti team. Exactly. And that's how I Agree. feel cu gewoon most people. If you took the time to become a professional anto echt studia y sa exactamente kico bo kier den e mundo aki, then ey, by all means, haci bo for it. cos man. I support this shit. Nice. Pero Ban pa I mi. get it, I get it. No, mi ta comprende, mi ta comprende. Dus. Awo un pregunta ta ku, no un pregunta, ta mas un statement i mi ke bo kontesta riba esaki. Si. Hopi hende ta sinti ku Wender ta mas manera un copycat di Mike Eman. Si? Si no ta bisa? Es. Bro, mi ta mustra bo Instagram. 100%. Un par di hende, un par di hende bisa ku bo ta mas manera kind of Por ta bo tuma como compliment. Ami ta tuma como Ok. compliment. Ami ta tuma como compliment. Mi no Pasobra ta ke- wak algo negativo. Eh, Nos tur den life tin un Mentor of algo. un mentor y un hende ku bo ta look up to. Pasobra mesun kos ora ku, ya, Mike de Meza a splika esaki, ora bo bai skol, bo tin un teacher, bo tin un persona ku ta na bo instrumentonan. E no ta bisa bo kon pa kana e kaminda di bida, pero e ta na bo valuable lessons, e ta na bo perspektivanan, e ta alerta bo pa sierto kosnan dilanti, e ta prepara bo pa abo forma bo mesun identidat, pa bo tin forma bo mesun personahe politiko. Ami, mi ta mi ta konsidera un blessing di di tin Mike Eman como un mentor, former Prime Minister of Aruba. Ocho aña miembro di Parlamento, ocho aña Prome Minister, atrobe miembro di Parlamento, ta hopi aña di experiencia, ta hopi aña di conocimento. A lanta den un famia politico. Nan ta come y bebe di esaki. Mike Eman, ora ku nan bisa bo ku Mike Eman no ta drumi, Mike Eman no ta drumi. E ta traha, e ta enfoká, e semper konstantemente riba su mente i su kurason ta kon nos bai hasi Aruba mihó, kon nos ta perkurá ku nos hendenan por biba mihó. I e drive aki, e motivashon aki ta lokual ku el a pasa pa mi. I nos tur tin ku siña di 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 un mentor, di un hende pa guia nos. I mi ta kere ku nan ta tene bo na bo man. I na momento ku e ta mesun kos bo mayornan, nan ta tene bo na bo man, pero ta yega un momento ku nan ta laga lòs i laga bo bai i desaroyá bo mes i sigui pa bo por bula, pa bo por bula polítikamente, laga nos bisa asina, pa bo bai krea bo mesun identidat. I mi ta kere ku Wendrick Cicilia a den e periodo aki a krea su mesun identidat polítiko, pero di mi di mi parti mi a wòrdu inspirá dor di Mike Eman. I no ta tiki tema, mi a bisa no ta tiki time nos a pasa huntu, ta Hopi tempo nos a pasa hunto. Nos a traha, mi a traha den Parlamento como consehero legal desde 2021. Mi tata consehero legal pa fraccion di avp den Parlamento di Aruba. Mi a traha cu varios di e di e politiconan aki. Mi ta kere cu nan conoce e qualitiesnan, e habilidadnan. Ta hopi cos nos a haci hunto. Presupuestonan alternativo, mocionnan, conceptonan di ley, cambionan di ley. Manera mi a bisa nos a bai Hulanda ku proposishonnan pa bini ku Sociaal Cultureel Planbureau, proposishon pa kambia e debe di pandemia den un fondo di invershon. Ta hopi nos a traha huntu, ta hopi tempu nos a share huntu, ta hopi knowledge i eksperiensia mi por a risibí di di un lider manera Mike Eman ku mi ta agradesido p'e. Ku e komentario ku mi ta un copycat di di Mike Eman, mi ta kere Mike Eman ta un Un mentor, un inspiracion pa mi y semper mi ta bis'é ke ta manera un tata politico pa mi. No te stem a hisa, Y e ora, ora cu bo tin, e ta mesun cos cu, Emocion, emocion. cu, no, e ta, e ta, e ta un proceso emocional. Mi ta kere despues di, di diesocho di october cu nos haci e entrega di lista, na momento cu nos ta ta baha e trapi, e ta ta un momento emocional pasobra e ta manera bo tata ta laga bo man los y ta bisa mi yu e momento ta bo. Anto it's mi ta kere cu esaki ta e e e mensahe cu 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 nos community mester ricibi cu cu e ta e ta un mentor, e ta un inspiracion, e ta un guia y e ta un persona cu ta nifica hopi pa mi. Like ami mes ta un we had this conversation ami ku a bisa bo tambe ku listen there's nothing wrong with having a mentor like I mean nos tur tin we've all been through it we all bo tin cierto cosnan ku bo ta adapta di hendenan ki it's masha normal mes e unico cos ku I feel like ku i mi a bisa bo esaki ku no mi no kier pa pasa ta ku We don't get the world don't get to see ken Wendrick ta. Correcto. Y esey ta e issue cu mi ta ta djis mane, Wends, Wends, you just giving a bit too much pollets. Nos mester un tiki mas Wendrickcito pasobra that's the charming person. That's the charm cu Mike no tin. Mike no tin e Esey, Mike ta tin esey pa su hendenan, you're coming for a whole new generation, a different era, ke men. Y hopi hende por relate cu ne tambe. We could relate cu Wendrick, the Wendrick that we know off camera of behind the scenes, y esey ta supposed di straal uit everywhere else cu you go. Dus esey, I think, por ta nan no a word the comment drechi, pero I think that's where it's kinda going cu esey. No, nice, nice, nice. Thank you. No, super We wanna great. see Wendrick. We wanna see Wendrick. Ma gusta e nickname, Wendrick si. Ay, Wendrickcito. Shark Tank King, Queen, whatever, den duna nickname Den duna nickname. We love a nickname. Letterlijk, awo como bai un di un oficina awe. Eh, awe gana Fedro, César, eh, awo kita. So, by the way, bo sa ku sa kita Mike de Meza su ultimo eleccion? No, mi no ta sa. No? Kere bo no filter. Si, si, si. Boso duna nos primicia. Boso a shock nos tur. No, pasobra e oficina ku awe, ah, César, ey, Mike de Meza, save the last dance, no? Mi di, what? Kon así, I like it. They be on it, they be on it. So, den, um, mi sa kopi ku mi bai p'e awo aki. Anyone, let's go. We got. Kiko ta mas kiko ta mas importante pa bo? Hisa minimum loan of baha gasto? Bon pregunta. Bah, mi ta kere ku den gobièrnu den momentonan aki tin espasio pa baha gasto. Bo tin diferente aspektonan. Prioritize mas riba dje? Si, si. Bo tin ku baha e gasto i hasi bo bo aparato gubernamental mas efisiente. Ku proyektonan di digitalisashon, pero tambe lokual ku ta luho. Bo ta un minister, bo ta un sirbidó di komunidat. Bo no bini pa biba un bida di luho, bo bini pa sirbi bo komunidat. Tur e biahenan alrededor di rinkonnan di mundu ta great etcetera, pero si no ta nesesario bo no mester hasié. Outonan di luho, bo bini pa sirbi un komunidat. Mesun kos ami, abo mañana nos bai traha nos ta usa nos mesun outonan. Niun hende ta bai, niun kompania ta bai naba un outo di luho pa bo kore den kore keiru. Bo bini pa sirbi bo komunidat, bo bini pa hasi un trabou. Ki dor no pasobra aki aki par e luna nos abo kore den outo nice nos ta bin pa bo. No no mi ta kore den e mesun Kia Rio mi ta. Nos ta bai flat bo taira nan. Laga nos ta di No mi ta kere tin. Di un Nissan March ta kore ron prop prop. Si mi ta kere ku tin e espasionan ku tin hopi di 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 aspektonan manera kontraktnan innesesario, dealsnan innesesario ku bo lo mester bai poko poko get ready nan i pa bo krea espasio finansiero. Ki pa bo tin un deal innesesario ku tin awor ku mester bai? Mi ta kere nos tur sa esei. Eigenlijk mi no sa. Así mi ta. No, bo tin, bo tin diferente, locual cu a wordo haci den, den, den e gobierno aki ta crea structuranan pa bo acomoda personanan. Mi ta kere a traves di fundacionnan, a traves di diferente contractnan, wak gobierno no ta un entidad unda cu bo ta bay utilisa pa bo duna hende trabou. E ta un instituto unda ku bo ta risibí plaka di impuesto i bo tin ku perkurá pa bo hasi invershon den e hendenan, den nos hendenan i den nos komunidat pa bo elevá e eksperiensia di bida di nos hendenan. I mi ta kere hopi biaha e instituto di gobièrnu a wòrdu utilisá pa duna hende trabou, pa duna kontrakt. Pa sierto hendenan. Juist, pa sierto hendenan ku happens to be ta serka di di e partido, ku ta amigo i amistadnan di partido i mi ta kere tur e práktikanan aki Mester bai kaba ku un maneho di personal hopi mas profeshonal, hopi mas basá riba kualidatnan i kriterianan ophetivo kon bo ta bai tuma hende den aparato gubernamental. Dus avp lo focus mas di una, bo bisa bai hasi un kontrakt na nan, avp ta para mas pa duna un kontrakt na un hende ku sa hasi trabou, e tin knowledge en bes di duna e brother hasi un kontrakt pa bo kinan. Eksaktamente. Mi ta kere ku na momento ku bo ta bini pa sirbi bo pais bo tin ku bo tin ku bai hasi un un análisis Di kiko ta nesesario i kiko no ta nesesario. I mi ta kere den e momentonan aki bo mester bai hiba un maneho di personal di kon bo ta atkirí hende den e departamento gubernamental a base di kriterianan. Di di nan Finally! Nan ta nan ta prepará, nan ta kualifiká, nan tin tur e Nan papelnan en orde. Sí, tur e tur e eksperensia Nan nesesario. account na Aruba of un offshore bank account, like where's the Pero money esaki going? tambe ta bai krea oportunidat pa nos profeshonalnan di eksterior na Hulanda. Ku ta bini, ku tin nan papel, ku ta studiá, ku tin e kapasidat, pero nan no ta risibiendo e oportunidat na e momentonan aki, pasobra tur e oportunidatnan den gobièrnu ta wòrdu okupá dor di personanan ku no tin e knowledge pa por okupá e puestonan aki. Ki tempu avp a implementa esaki? Pasobra this is great. Bo se nobo nan a trese esaki for? Pasobra No, esaki ta sigur avp parti was di about nos. this. Nan tambe ta ta very much den e mesun wega aki di hire par e hendenan ku mi ta ta manera. Ku kua eksperensia? Like how the f Pa di hendenan ku ami konosé mi ta mane kon kon abo haña trabou den gobièrnu? Like Sí, mi ta what did kere you ku study? ku ku e lokual ku nos tin ku bai enfoká ta perkurá ku tin un maneho di personal hopi profeshonal 100%. i a basá riba kriterianan opgetivo na kon bo ta atkirí òf hire hendenan den aparato Bo ta gubernamental. kere den transparensia den sentido di mi ta papia owo aki manera Carlos Gaimo di Partido Raiz Sí. ta papia over di tin un What's the website again? Publico dot awe. Unda ku tu bo ta wak unda tur e plaka ta bayendo. No no mester pone nomber di hende, djis gewoon tantu plaka drenta, aki nan el a bai. Ta esta algo ku bo ta sinti avp of algo mes ta kere den den esei? Sí, mi ta kere transparencia ta algo hopi importante den gobierno, no? Claro. Den bo estudio di ley, un di e ja, founding fathersnan di e constitution di Hulanda, ta yama Thorbecke. Anto e ta bisa Openbaarheid is licht. 100%. I e ta bisa geheimhouding is duisternis. Dus ora ku algo no ta habrí, ora bo no ta duna openheid van zaken, ta pasobra bo tin algo di Krea duda. skondi. E ta krea duda, e ta krea falta di konfiansa i ta intransparente. P'esei bo ta kere nos tin seis aña sin un jaarrekening? Mi ta kere Mi e mester falta traha di den e spot. Wak un momento mi bula den. Mi ta kere den e ciclo presupuestario e ta importante uno cu bo tin bo cuentanan anual pa bo por supervisa unda e placa a bay pa bo garantisa cu e gobierno ta invirtiendo realmente den mehora e quality of life di bo hendenan. Si bo no tin e documentonan aki Abo komo parlamentario no por supervisá si e plaka ta yega den kartera di hendenan den e barionan serka esnan mas vulnerabel ku tin mester den momentonan aki òf ku proyektonan ta wòrdu finansiá ku realmente ta elevá e quality of life, ku ta mehorá Aruba komo produkto. I mi ta kere ku den transparensia tambe e ta importante pa nos por realisá ku bo mester bin ku leinan ku ta garantisá transparensia tambe. Unda ku bo por eksihí sierto dokumentonan di sierto ministernan, di gobernantenan, i si nan no kumpli ku esaki den sierto término, e mester por tin sankshon pa nan tambe. Pasobra si abo komo parlamentario, nos tin ku realisá ku nos parlamentarionan ta e hoogste orgaan, ta e instituto mas halto den bo struktura demokratiko. Si parlamento eksihí sierto dokumentonan pa sierto gobernantenan, ministernan bini i duna transparensia i nan no kumpli, E ta un falta di respet pa parlamento, e ta un falta di respet pa nos komunidat. 100%. I nos mester bin ku leinan hopi mas fuerte, hopi mas stringente pa garantisá e proseso di responsabilisá bo mes. Un minister tin ku responsabilisá su mes na parlamento i asina e ta responsabilisá su mes na komunidat tambe. Ok, so mi ta sinti ku komo pueblo it's been a lot. This ride has been a lot, nos tur a absorb Hopi informacion, if anything mucho hopi informacion ta tin tanto shows cu tanto hende ta bisa bo yen diferente cosnan. So, loke ama dicidi di haci ta ask tur hende gewoon y bisa loke e otro persona a bisa. So that's what I've been running on, dus mas sigur bo a wak un par di dje. So. Ai mester ke ta bisa bo. E no sa. Anyways, so Mike ta kinan, Eman, y Mike a bisa cu Boso tin un plan di bai Hulanda pa renegotiate e contract pa asina nos por reinvest ku Hulanda and do all of this thing. Yes. Mesun dia nos a graba ku Evelyn. Evelyn ta bisando ku nan a propone esei ku Hulanda kaba en Hulanda is not about it dus basikamente e no sa kiko ya. No, go ahead. E no sa kiko exactamente Mike ta bezig ta kampañando kuné if Hulanda ta basikamente bisando ku Loke Mike ke propone is not gonna happen. Sí. What information is real pasobra we're just getting info at some point pero kiko ta real kiko no ta real mas at this point. Bo ta biendo di e nuebe shen miyon, to? E nuebe shen miyon. Ok, Sí. sí. E ta e ta asina ku nos a bai Hulanda. Nos a bai Hulanda i e ta importante pa bo realisa e dynamics di e relashonnan den Reino. Mi ta kere ku si bo tin un bon relashon ku Hulanda, ku Hulanda wak Aruba komo un partner strategiko pa Reino Hulandes i mirando kon nos por kolaborá ku otro, kon nos por traha a base di win-win. Hulanda ta hopi inkliná, ta willing pa por kolaborá i traha ku nos. Mi ta kere ku avp a invertí hopi den relashonnan den Reino Hulandes. Nos a bini ku e konsepto di Europe meets Americas, nos a bini ku e konsepto di atraé institutonan hulandes Manera TNO bini Aruba, stablesé nan mes kinan pa yuda nos ku e vishon di di energia renovabel, di green energy, di transformá, inisiá proseso di e transishon energétiko. Nos a invertí tambe den krea aspektonan di win-win, unda ku Aruba ta fungi komo hub pa kompanianan hulandes por atrabes di nos drenta e merkado di e kontinente latinoamerikano, pasobra nos por papia kuatro idioma. Nos tin e karisma, nos tin e e abilidat, e konosementu pa drenta den e merkado di di e kontinente di Latinoamerika. Hulanda, nos por, atrabes komo hub, komo tussenpersoon, konektá Europa ku Amerika. Asina nos a bai ta prueba na Hulanda ku anos komo pais tin un balor den Reino Hulandes. I mi ta kere tur esaki, e track record aki, ora ku nos a yega Hulanda, No ta tiki hende nos a bishita. Nos a bai Tweede Kamer. Nos a meet ku Olger van Dijk, ta di NRC, ku ta e partido den gobièrnu awor aki, e partido di Pieter Omtzigt. Nos a meet ku Rob Jetten di D66. Nos a meet tambe ku e hendenan di ChristenUnie. Nos a meet tambe ku e señora Caroline van der Plas di BBB, ku tambe ta den gobièrnu awor aki. Nos a meet ku diferente Tweede Kamerledennan. Nos a meet tambe ku Piet Hein Donner, Jan Peter Balkenende, ex prome minister di Hulanda, di CDA. Nos a sinta ku nan na mesa i nos a bisa nan, wak, esaki ta nos proposishon ku nos a sinti ku ta nesesario pa Aruba, pasobra nos tin ku bai invertí den Aruba. I nan a bisa nos, esaki di un manera creativo y innovativo. Pasobra ora nos a yega, nos no a propone nada cu no tin un respaldo of cu no tin un backing di un investigacion. Den Europa, bo wak e e e concepto cu Portugal y Cap Verde a utilisa, t'e mesun t'e mesun t'e mesun sistema, t'e mesun structura. I can bring this up, mi ta Si, corda. Portugal a a duna Cap Verde un suma di placa pa por pasa dor di pandemia. Anto Portugal a bisa, ok, e suma aki bo ta bay crea disciplina presupuestario pag'e bek, pero e ta bay den un fondo di inversion pa bo por inverti bek den haci bo pais mas fuerte y resiliente pa bo por supera y para riba bo mes pia na momento cosnan bira dificil. Pasobra ta cumini nan tambe pa cos bay bon. Y mi ta kere cu e mesun modelo europeo aki nos a usa pa substancia nos proposicion. Y nos a bay Hulanda, nos a sinta cu Mark Rutte, nos a sinta cu Tweede Kamerledennan y locual cu nan a bisa nos, cu nos a sinta tambe cu hendenan di BZK. BZK ta e hendenan di Buitenlandse Zaken cu cu bo tin awor aki un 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 minister e ta yama Szabó cu ta esun encarga. Pero tambe bo tin e departamento di Buitenlandse Zaken cu ta maneha cierto aspectonan di Reino Hulandes. Nos a sinta cu nan y nos a bisa nan cu wak esaki ta algo positivo pa Aruba pasobra ya caba nos a hacié den pasado, bo por mira e desaroyo impresionante cu Aruba conoce di infrastructura, di renobacion di barionan, di transicion energetico na e parkenan di Molina, panelnan solar, pero tambe nos a wak den mehora e quality of life di nos hendenan, den introduci aspectonan manera e sociale vormingstraject, den aspectonan di deporte unda cu nos a inverti den canchanan deportivo. Bo ta crea un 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 desaroyo diferente pa bo pa bo pais. Y locual cu nos a scucha yanan e proposicion cu a bay di gobierno di Aruba y Prome Minister Wever Croes tabata ta un kwijtschelding. Y na Hulanda no tabata tin ruimte politico, no tabata tin espacio politico, no por a papia di un kwijtschelding. Locual cu si nan tabata Habrí pa deliberá ariba dje tabata e transformashon di e nuebe shen mion den un fondo di invershon. I nos a bisa nan, Oké, si bo tin duda pasobra e nuebe shen mion aki te ainda nos no sa si el a wòrdu utilisá efisientemente, si el a yega unda e mester a yega, pero nos ta bisa nan, Abo ta bai tin representante den supervishon di kon nos ta bai invertí e nuebe shen mion aki. Hulanda, Aruba, bo ta envolví tambe un instansia lokal manera Aruba Investment Bank pa supervisá e proseso aki. I asina. Manera un board. Manera un board ku ta supervisá unda e negoshi mihó aki ta bai wòrdu invertí, ke ta bai wòrdu invertí den kosnan di alto prioridat pa Aruba. Esaki lo wòrdu publiká publikamente? As in, bo por bayendo bèk riba e parti di transparensia? Sí, sí, sí. Bos lo pone e, oké, Aruba. Ken ta den e board? No, no, no. Sí, of. Ken ta den e board? Porque nuebe shen miyon ta kinanan. Oké, awor. Nos a kaya pone 50 miyon den Where we're gonna allocate Sí, no, everything. claro, Dus claro. bo ta mustra E cifranan. structura ta y bai e duna bo di un manera transparente unda bo ta bai inverti Ok. e e fondonan aki, na ki proyecto, na ki manera y mas importante con e ta beneficia nos hendenan y pais Aruba. Y locual cu e tabata ta, nos a planta e simia na Hulanda y e tera ta hopi fertil pa nos por bai bek Hulanda y caba di concretisa esaki. Pasobra nan ta hopi interesá den e krea e fondo di invershon aki. Nos tin ku realisá ku Hulanda tin su presupuesto ta asina grandi ku nan no tin mester di e nuebeshen mion aki. Pa falta di konfiansa den e gobièrnu aktual nan ta pidiendo nan pa paga e bèk. Pasobra ora bo ta bini na Hulanda ku un proposishon bisa nan, okey, mi kia pa bo eksonerá mi di e debe aki, nan ta bisa bo pakiko? Awor si bo bisa nan, mi ke transformá esaki den un fondo di invershon pa mi por invertí bèk den mi pais, den mi hendenan, pa mi por ta mas fuerte ku mañan mi no mester bin bati riba bo porta bèk pa ayudo, nan ta bisa esaki ta un idea kreativo, inovativo i interesante, ban kuminsá traha riba dje. I esei ta lokual ku nos a risibí na Hulanda, no for di personanan ku nos a bai sinta bebe kòfi kuné, ta personanan di alto kaliber na Hulanda. Ta ex prome ministernan, ta institutonan hulandes, ta Tweede Kamerledennan, ku tin te hasta ku awe ta ministernan. I mi ta kere e yabi ei, e konekshon ei, e entrada na Hulanda ta duna nos e e e e espasio pa por bai Hulanda i kaba di konkretisá e deal Awor, aki. ki debe pasa si Hulanda disidí, oké wak, nos ta kla, kana kla ku boso Aruba, Sí. nos no ni gusta boso antianonan like that, anyways, ke men, na mi biseng i zoek het maar op, like, figure it out. Kiko ta e backup plan pa Aruba if that does not work out? Nos tin hopi confiansa cu nos ta bay logra concretisa esaki. Pero tambe nos ta enfoca ariba crea no solamente miho relacionnan den Reino Hulandes, uno bo tin cu bay invest back den bo conexionnan den Reino Hulandes, Mi ta kere nos komo partido avp mihó ku tur otro tin e konekshonnan aki. Nos a bai ku Mike Eman na Hulanda. Tur e portanan di Tweede Kamer a habri. Portanan di Binnenhof, di sentro di gobernashon di Hulanda a habri pa nos drenta i sinta. Ami tin gana di sa kuantu di Tweede di miembronan di parlamento por yega te even dilanti porta di Tweede Kamer. Mayoria no por pasobra nan no tin e konekshon i e konfiansa ei pa yega te einan. Mi ta kere esei ta e yabi klave, e konekshonnan ku nos tin na Hulanda pa nos por konkretisá esaki. Pero nos ta kere tambe den un mihó relashon ku Union Europeo. I Union Europeo tambe tin hopi fondonan disponibel. Manera mi a bisa tambe Hulanda a hasi diferente fondonan disponibel pa Aruba, Nationale Groeifonds, bo tin e SDE fondsnan ku ta pa e transishon di energia, pero e Nationale Groeifonds ta fondonan ku Hulanda a pone disponibel ku nos por entrega un petishon na Hulanda pa por risibí fondonan di Hulanda pa nos por invertí den proyekto kinan. Lokual ku nos tin ku bai hasi ta invertí den nos kapasidat di presentá petishon i proyektonan na Hulanda, pero tambe na Union Europeo. Nos tin ku bai invertí bèk den nos relashonnan ku Union Europeo, kisas tambe evaluá nos status tambe di LGO, UPG, kua ta duna nos mas benefisio i aseso na mas voordelennan, manera nan ta bisa. I mi ta kere ku mi tin pleno konfiansa ku nos ta bai logra konkretisá e vishon aki di krea espasio finansiero di nuebe shen mion pa nos invertí den nos pais, pero tambe simultaneamente nos ta bai sigui kapitalisá ariba e relashonnan di Reino Hulandes, pero e relashonnan tambe ku Union Europeo, unda ku tambe tin fondonan disponibel pa nos por sigui desaroyá Aruba. That's good to know. Mi por suggest algo, es un invitashon di bia. Si boso logra hasi esaki esaki, boso bai Hulanda, boso bin bek. Sí. Boso nan ta willing pa bin bek riba No Filter anto pa papia i break down kiko tur a pasa na Hulanda? Nos ta hasi un compromiso. Ok, bon. Nos ta bin bek, nos ta bin bek, compromiso. En details. No, pero mi ke men ku pasobra again, it goes back to transparency. Like, ok, kiko boso a logra, kiko boso a hasi, kiko boso a nenga, kiko boso nan a Kiko bo, bo sa, por nan ta bisa, por nan ta bisa bo, oké, bo nos aseptá, pero nos ke hasi e kambionan aki. Sí, Ku e kambionan sí, ei ta? sí, korekto, korekto. I want, I wanna jump into the AHATA segment. Cause this is another, sa ke, sa, this is how you know the conversation is good, pasobra ora mi bira wak e tempo, Joder. mi di, joder, 50 minuut a pasa kaba. Papi. Okay, let's go, let's go. Okay, kuantu tin di? Cause you also have, alright, so AHATA manda pregunta, dos pregunta. Sí. Ban por di un tiki kort. What is your vision for the What is your vision for the future of Aruba's economic pillar, tourism, considering the need to avoid overtourism? So ta e pregunta. E ta importante turismo, nos tin ku realisa ku e ta nos pilar economico. 87% di nos GDP den momentonan aki ta depende di turismo. Nos no ta bai reemplas'é. Nos tin ku fortifik'é i nos tin ku sigui invertí den dje. Lokual ku ta un realidat ta, mi ta kere ku nos tin ku duna krédito na na nos profeshonalnan ku ta manehá turismo. Turismo na Aruba ta wòrdu manehá di un manera hopi profeshonal. I nos komo den un próksimo gobièrnu mester sigui respaldá i sostené profeshonalnan den turismo. Lokual ku si nos tin ku bai enfoká ariba dje ta e maneho di high value, low impact. I mi ta kere ku a ata tambe den momentonan aki ta i hasiendo esfuersonan pa atraé un turismo ku ta bini ku un rendimento mas haltu, mas kapasidat pa invertí, pero ménos enfoká ariba pone preshon ariba nos infrastruktura, ariba nos medio ambiente i naturalesa. Mi ta get esei awo. Ta bai, kai papia. Mi ta kere ku den momentonan aki tin merkadonan importante ku nos por eksplorá. Por ehèmpel, Brazil, Argentina, Chile, nos tin ku oumentá airlift di e destinashonnan aki pa nos por garantisá ku nos ta atraé e turismo aki di kalidat ku rendimentu mas haltu ku ta bini Aruba pa shòp, pa kumpra, pa invertí, pa disfrutá di nos kultura, nos herensia, nos gastronomia i no nesesariamente pa bai pone preshon ariba nos medio ambiente, riba nos naturalesa. Mi ta kere ku bo tin ku enfoká di bai di e turismo di masa ariba e turismo di kalidat. I mi ta kere oumentando airlift di destinashonnan stratégiko manera Brazil, Argentina, Chile unda ku bo tin e turista ku ta ègt bin pa kumpra su Louis Vuitton, pa kome, pa kana den kaya, pa eksperensiá eksperensianan kultural, pero tambe pa wak e kreatividat di nos hendenan, pa invertí den lokual ku ta e produktonan kreativo di nos hendenan. Juist, juist. I experiencia Aruba como destinacion cultural. Pasobra anos como Aruba tin un cultura hopi bibo, hopi rico cu nos por ofrece esaki na mundo como atraccion turistico. Lo bai lo bai tin un control si pasobra esaki ta algo Si. no sa ken a bring afo pero mi ta mi ta puntra mi mes e pregunta. Bos ke trese un high value kind of tourism. Si. Awo e comerciantenan ta bisa, oh shit, nos tin hende cu seng bini na Aruba, ban hisa e prijs, nan por afford e. Pero un local no por afford bai come un tal restaurant in Palm Beach bijvoorbeeld. Si. So ban bisa si, sea, nos ta atrae, which I agree with, o high value, low impact, I agree with it. Si. Pero ta bai tin un departamento cu ta controla pa, ey, mi ta comprende cu tin hende cu hopi seng bini na Aruba, Pero esei ke men bo ta subi bo prijs ku 25, 30%, djis pasobra No, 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 no. pa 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 hisa bo profit margin. So, No. esei ta esei ta e úniko Sí. situation ku ami ta sinti ku Sí. komersiante ta bay take advantage esei i e e lokal chikito no por bay ni bay kome na Sí. un restaurant den Palm Beach Sí. mas. I lokual ku bo tin ku garantisá tambe ku turismo ta un e ta atraé hopi hopi prosperidat. Entonces Claro. e ta un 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 pilar ekonómiko ku ta generá hopi plaka pa Aruba. Lokual ku nos tin ku perkurá ta p'e trickle down e yega na e empleadonan, esnan ku ta traha den e sektor hotelero pasobra lokual ku ta hasi turismo na Aruba ta nos hendenan, ta nos kapital humano, ta nos kordialidat, ta nos ku ta duna e servisio. I esei esei ta duna value na turismo, nos hendenan. I mi ta kere nos hendenan mester por probecha mas di turismo. E komersiantenan alrededor tambe, e young entrepreneursnan, e empresarionan independiente ku ta ofresé un servisio den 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 turismo, ku ta bende un produkto, nan mester por benefisiá mas. I mi ta kere ku bo mester bai den e diálogo ku e sektor hotelero pa wak kon bo ta bai perkurá pa e prosperidat ku turismo ta trese tradusí su mes den mihor kondishonnan laboral, den mihor eksperensia di bida pa esnan ku ta laborá tambe pero tambe pa Aruba den su totalidat. Second question? You wanna go for it? I don't have it. Alright, so e di dos pregunta ta, How would your government help solve the labor shortage that exists in all the economic centers? No solamente turismo. Sí. E ta en e momentonan aki den e sector turistico bo tin un scarcedad grandi pero gewoon generalmente bo tin falta di empleadonan y mi ta kere cu bo tin cu bay percura na e momentonan aki pa esnan cu ta kinan caba bo tin un economia informal bo tin personanan cu ta labora pero nan no tin nan documentonan na orde no ta contribui na e fondonan social no ta contribui na e fondonan di azv no ta contribui na e fondonan di caha di gobierno tampoco nan ta traha completamente Off the record, zwart y pais Aruba no ta ricibi beneficio di esakinan. Nos ta kere cu bo mester bini cu un proceso di integracion responsabel, unda cu esnan cu no tin un antecedente criminal of no tin un antecedente cu nan ta tin un envolvimento cu husticia, cu a bini Aruba y na e momentonan aki ta trahando, cu tin Por ehèmpel, bo ta bisa ku ya kaba nan tin un abilidat, nan por funshoná den merkado, bo ta inisiá e proseso di un integrashon responsabel unda ku nan por yuda bo kapitalisá ariba e parti ku ta e skarsidat di labor na e momentonan aki. Pero tambe bo tin ku bai perkurá, bo tin por ehèmpel stazjèresnan ku bo tin ku bai stimulá ku tambe por yuda kisas temporariamente aliviá e skarsidat. Bo tin por ehèmpel tambe expatsnan ku ta bin Aruba. Expatsnan ta profeshonalnan ku ta bin Aruba i hopi bia nan ta bini ku nan pareha pero nan pareha no ta risibí e e e vergunning pa traha. Kisas bo tin ku modifiká bo leinan pa perkurá ku e expatsnan ku ta bin Aruba ku nan pareha Tambe por tambe por haya. traha. Korekto, ta personanan ku ta na Aruba ku no tin un permiso pa traha na e momentonan aki bo por duna nan e e e permiso pa traha. It's a win-win. Nan ta haya algo y Aruba ta haya un un Correcto, nan ta traha. specialidad di un hende. Juist, juist, juist. Mi ta kere cu combinando cu e e proceso di integracion responsabel, pero tambe mi ta kere cu bo tin cu bay promove tambe esnan cu na e momentonan aki por traha, cu ta na cas, cu no ta traha, cu no ta ricibi oportunidad, pasobra locual cu tambe mi ta scucha ta hopi hobennan cu ta bisa cu, ey mi ta bay aplica, pero mi no ta haya trabou, kisas mi record no ta un di esunnan mas bunita. Nos tin ku bai kuminsá duna oportunidat tambe, second chances na hendenan tambe den nos komunidat, na hóbennan ku kisas no tin un pasado hopi bunita, pero ku si ke un futuro mas briliante, ku nan kier superá nan mes, ku nan kier hasi algu grandi pa nan I mes. kiko boso tin en plan pa nan? I no, wak, tur esakinan bo ta bo ta logra komo gobièrnu, komo fasilitador. Gobièrnu tin ku bai den diálogo ku nos ta ofresé, nos ta yuda supsidiá prosesonan di unda di formashon, unda ku bo ta bai forma e hóben i garantisá ku e tin e konosementu atrabes di fortifiká enseñansa pa empleo, hasié mas asesibel, baha e gastunan di un enseñansa pa empleo, pero ekip'é ku mas abilidatnan ku bo por siña, unda ku bo por kuminsá na develop hóbennan ku un abilidat pa por funshoná, por ehèmpel, den e sektor hotelero. I nos tin manera un percentage di hende ku nos sa in this ta kai den e category aki kaba ku nos ta okay this is like Sí. 60% of our population or just 3% di nos populacion ta these people, so let's work towards this. Sí, no, locual cu ami ta sinti ta ora cu bo ta cana den e barionan bo ta encontra hopi hoben cu ta na cas, cu no tin perspectiva, cu nan no por haña trabou, cu nan ta sinti cu nan ta wordo neglisha of exclui of te hasta discrimina pa motibo cu nan no ta haña opportunitiesnan. Mi ta kere cu bo tin cu bay den uno den e dialogo cu e sector comercial pa nos por uno bini cu un trayecto di formacion pa e hobennan aki pa duna nan un oportunidad tambe pa por participa den e mundo laboral. Pero e rei what ki ki ta e standaard paso cierto lugarnan mi ta supone cu nan ta hire based off of whatever e standards ta di nan compania. Correcto. Y si bo no ta meet meet e standards or e qualities nan aki mi no por hire bo. No, Like claro. that's just that. Dus e rei ki ki programacion nos tin pa e hobennan aki por bisa hey bo sa kico maybe e e razon dicon bo no ta haya esaki paso Tin un programa pa siña nan hasta kon pa traha un CV? Like. Juist, juist. I na na Hulanda e tin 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 un un e ta hopi bunita reglá pasobra hopi di kompanianan hulandes ta haña un tax deduction na momento ku nan adoptá un persona ku kisas no ta meet e criteria pero nan mes ta bai invertí den e persona pa e por por funshoná den nan kompania. I mi ta kere ku bo ta, uno, bo ta duna e kompania e tax benefit i di dos, bo ta garantisá ku un un persona ta haña un oportunidat pa por traha i desaroyá su mes i hasi algu pa su mes tambe. I mi ta kere ku bo tin ku pensa ariba insentivonan fiskal kombiná ku trayektonan di formashon, di capacity building, pa bo por bai kuminsá na perkurá pa e hendenan aki tambe por haña un oportunidat riba e merkado laboral. Alright. Baum, mi ta pregunta dos pregunta mas, es mi ta bula den e pregunta di Ata. Alright. Pero si nos ta keda papia, entonces Ata keda, yo, what the fuck? Con AVP, no, vamos poner esaki. Kita boso plan pa pa e área di salud mental? Di salud mental. Sa. Mi ta kere salud mental ta un reto hopi grandi na Aruba. Den momentonan aki, uno bo tin scarsidad di professionalsnan ku por atende ku esaki. Pero tambe falta di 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 fondonan dirigí ariba salud mental. I mi ta kere si bo por ekspandé ariba e tema aki, bo tin ku bai enfoká ariba intervenshon. Pasobra den momentonan aki, unu, den bo tin personanan ku ta pa motibo ku nan retonan ku nan ta superá, nan ta ekskluí nan mes. Hopi bia nan ta sera na kas òf na pia di trabou òf bo por tine tambe den hóbennan na skol. E problema ta ku nos no ta identifiká e síntomanan i mi ta kere ku bo tin ku bai pone den ful bo maneho kon bo ta bai approach, kon bo ta bai aserká e problemátika aki. Bo tin ku bai enfoká ariba identifiká na un momento, na un fase hopi inisial Ken of kua persona tin reto ku su salud mental? I mi ta kere uno, bo por hasi esaki na skolnan atrabes di tin mas trahadónan sosial ku por atendé ku e nesesidat di muchanan, pero tambe bo tin ku perkurá pa trahadornan, personanan ta traha i nan ta lucha ku nan retonan i na pia di trabou. Por ehèmpel, mi a haña un maestra ku ta bisa mi ku mi ta atendé ku hóbennan tur dia, di shete pa unu. Tur sinku bia pa siman. E situashonnan ku mi ta enkontrá den klas, hóbennan ku no tin no tin pa kome, hóbennan ku ta wòrdu abusá, hóbennan ku ta wòrdu maltratá. Na final di dia, na final di siman, mi mente ta asina kargá, ami no tin niun kaminda pa mi bai. I si mi ke bai un sikolog, ta 175 pa konsulta. I riba dje nan entra pa yuda kubri. I esakinan ta aspektonan unda ku na bo pia di trabou bo mester tin e e posibilidat ei ku bo ta risibí e ayudo aki, bo ta risibí e guia aki unda ku bo ta sinti bo mes kargá, bo por yega na dje. Pasobra maestranan ta esnan ku ta eduká nos muchanan. So, let me ask you this, Eric. Kiko ta bo, kiko ta boso long term i kiko ta boso short term goal pa ku esaki? Pasobra we're getting E rate di suicides no ta normal. It's crazy con isla asina chikito tin this amount of amount of suicides y attempted suicides na Aruba. Si. E ta pa falta di identifica esaki. Nos tin cu bay percura unda pa tin mas trahadornan social na scol, mas psicolognan cu por atende cu necesidad di muchanan, pero tambe den nos barionan, den nos hendenan cerca di bo cas. Cerca di bo cas bo mester tin un un un. Un space of un centro unda cu bo por yega, unda cu bo por sinti bo mes safe y unda cu bo por tin un persona pa bo papia cune. Cu no mester ta a traves di un consulta formal cu bo tin cu bay paga p'e, pero mi ta kere gobierno a traves tambe di e fondo di inversion cu nos a bay crea, bo por bay inverti den un maneho den un maneho dirigi ariba percura cu mas cerca di bo, bo tin un persona of bo tin un profesional cu bo por acerca na e momentonan aki. Mi ta kere cu bo tin enfoca na scolnan, Procurá pa e salud mental di nos muchanan, pa nan ta felis, alegre, identificá ora algo ta robes, pero tambe nos tin cu bai den dialogo cu nos dunadornan di trabou pa garantisá tambe kisas gobierno por subsidiá cu tin e avenida ey na trabou tambe cu bo por yega na un persona pa bo papia cune, pero tambe nos tin cu bai enfocá pa trece e ayudo mas cerca den e barionan, mas cerca di e casnan y haci'e mas accesibel. So, Tur I feel like everybody ta papiando di mane e fondonan, these fondos, mane nan no ta bay caba. So, anybody a haci mane un breakdown caba di ok, esaki ta e fondonan, this amount nos bay calcula pa pone, pa aloca pa this project, e project aki ta bay costa nos tanto, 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 tanto. Boso tin esey caba or esey ta algo cu ainda falta pa haci? Esey ta algo cu ainda falta pa haci. Den e presupuesto actual, segun mi ainda no tin no tin fondo aloca pa geestelijke gezondheidszorg. Of tin fondonan aloca, pero e no ta efectivo. Y hopi bia locual cu gobierno por haci ta percura pa pone y fija como prioridad cierto temanan y pone fondonan disponibel pa esaki. Y mi ta kere pa riba e presupuesto di Aruba ta yama Geestelijke Gezondheidszorg percura pa tin suficiente fondo accesibel unda pa bo tin profesionalnan pero tambe garantisa accesibilidad. Mester tin facilidadnan den barionan, mester tin facilidadnan na pia di trabou y mester tin facilidadnan den scolnan pa nos por interveni trempan prome cu despues bo ta haña bo cu e consecuencianan di No tin un caminda pa bo por yega pa bo por desahoga bo mes. Y mi ta kere cu parti di salud mental tambe ta un responsabilidad comparti. Cu nos como comunidad a bira hopi individualista. Mi ta enfoca hopi riba mi mes, locual cu ami tin cu haci, locual cu ami kier, locual cu ami kier logra y mi no ta ni wak mi bisiña. Mi no ta ni wak un miembro di famia. Mi no ta wak alrededor di mi. No tin e sentido di comunidad mas. Y mi ta kere cu nos tin cu bay cuminsa enfoca ariba fortifica di forma comunidad. Cu mi ta bira wak mi bisiña, cu mi ta bira wak mi hendenan, cu mi ta cu mi ta preocupa tambe pa e preocupacionnan di otro hende. Pero bida bira asina cu nos tin tanto preocupacion nos mes. Y pero mi ta kere si cu nos tin cu bay fortifica e e e e sentido di comunidad, di take care di otro, di bira hey, At least bira wak bo bisiña. Si bo ta nota algo fout, algo robes, un colega, un amigo, bo mester ta mas envolvi tambe den den e necesidadnan di otro hende y ta un tiki mas alerta. Mi ta kere cu esey ta algo, esey ta los di di politica, los di di tur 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 otro aspectonan di maneho, e ta gewoon locual cu nos tin como values como hende. E mundo a bira hopi individual y nos tin cu bay bek na e sentido di comunidad. Loke si mi lo add ta cu I feel like hopi or majority politicians ta make for really great people, like boso tin hopi bon intencion, boso y'all really come through, y'all can talk y'all asses off, mi ta bay duna boso esey, pero loke mi si ta ripara cu hopi di boso or majority di boso no ta really great business people, boso no ta echt plania. Ban bisa anos como entrepreneurs, bo ta siña di prome cu bo bay pidi funding pa whatever, you have to make a business plan. Bo mester un un detailed AF business plan di con con bo ta bay aloca cua fondo, unda bo ta bay hinke, cuanto tempo ta bay costa bo, and all of this is what you have to do. Y then you get on hopi politicians cu ta djis bin y nan ta bisa bo like, okay kico in a perfect world por pasa. Pero we also need guarantee di how much of your homework did y'all really do pasobra again na final despues di dia seis dia shete nos tin ku lanta mainta y nos tin ku biba ku whatever ken whoever's in there y disidí whatever nan ta disidí a nos tin ku biba kuné that's our reality dus E no ta echt contra bo awoki, mi ta echt papiando cu mi pueblo un rato va va paso mi tin cu laga nan sa like wak boso tin cu echt vota consciente and look at who is really ready y ken ta mane on their tough game pasobra this is some big shit. Exactly. This is some big shit like. I don't know if that was a question or a statement. You know, it was kind of both. It was kind of both. Is there a question I'm coming? sorry, sorry. E ta djis No, un no. cos cu mester a sali toch wel cu I No. feel like we need solid plans. Well, well, I'm not, I'm It's not okay, sure you if can this go. question might be the same, but it's also about Sorry, like I'm compra sorry. cu tocó. Switch it up. Oh, mi tin pregunta cu hende manda nos. Bayendo bek na debate nacional. Si. Un di e preguntanan cu Wendrick a haya, hopi hende ta sinti cu bo a manera evade e pregunta. So, mi tin cu trece bek pa bo y na bo un chance. Bo wak si bo ta evade atrobe of bo ta conteste. Mas Dus. fuck off. It's like, ugh. No, I gotta ask this question. So, un hende a puntra den e parti di un estudio recien, e marktonderzoek di voedingsmiddelen a demostra cu e prijsnan di cuminda na Aruba ta hopi mas halto cu por ehempel Hulanda y Merca. Tambe ta mustra cu Arubiano Arubiano ta gastando un gran parti di nan entrada na cuminda. Tin hogarnan unda esaki por yega 40% di nan entrada. Di e estudio cu a sali afo cu e diferencia den e prijs por ta debi na e diferencia di e diferente factor manera gasto di transporte pa importa productonan, impuestonan halto y falta di competencia den areanan clave manera transport, transporte Maritimo. This is why I hate politics. They bring these big ass words, gallo. Di maritimo. Ah, servicio di puerto y servicio di baha container. Ki accionnan concreto lo mester keda ehecuta pa logra un reduction den e prijsnan di comestibel, cuminda, all that stuff? E ta, esaki ta e mesun pregunta cu cu nos a haña den e debate, den e debate nacional. E ta referi na e E ta mesun. letterlijk e pregunta, like, Si. nan a manda mi ati aki. Si, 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 si. Y e ta, bo por contest'é di diferente angulo. Bo tin e prijsnan di productonan cu ta subi, esey tin di haber cu varios factor, tin di haber cu impuesto, tin di haber cu e gastonan di transportacion, tambe tin di haber cu e aspecto di competencia. Den e mesun rapport, Ta bisa tambe ku 50% di e household, esaki ta pa esnan ku a bisa ku mi no a lesa e rapòrt. Hey! Esnan ku a bisa ku mi no a lesa, den e mesun rapòrt ta bisa mas ku, lokual ku mi a bisa den e debate, mas ku 50% di household no ta gana òf no tin sufisiente entrada pa por kubri e basic nan, gastonan básiko mensualmente. CBS ta indiká ku Un persona mester tin un salario di mas o menos alrededor di 2700, 2800 florin pa luna, un persona, pa cubri e gastonan basico. Un famia di un mama, un tata, dos yu, alrededor di casi 6000 florin pa cubri e gastonan basico. Y mi ta kere cu bo por Tin diferente aspektonan ku bo por hasi. Unu, ta bo por amplia e kanasta básiko, unda ku bo ta pone límite di preis pa sierto produktonan. Bo por amplia e kanasta básiko, bo por baha invoerrechten. Of kita e fucking invoerrechtennan aki. Bo por, bo por redusí invoerrechten pa sierto kombustibelnan spesífiko, pero lokual ku bo tin ku hasi es si bo no hasi esaki Acompañá cu un maneho di alivio cu ta por percurá pa hendenan tin mas entrada den nan saco, e no ta bay ta efectivo. Y esaki ta locual cu nos tabata kier pa keda hopi duidelijk, cu nos tin cu bay percurá pa hendenan tin mas espacio den nan cartera, pasobra si nan tin mas espacio den nan cartera, nan tin mas Bo por bisa mas libertad financiero y libertad economico, naturalmente nan ta bay inverti mas. Nan por bay cumpra e productonan. Locual cu nos a bisa ta cu nos lo enfoca los di e parti cu bo tin cu bay baha invoerrechten riba cierto cierto productonan cu bo comunidad ta consumi. Bo tin cu bay percura tambe pa amplia e canasta basico, pero tambe bo tin cu bay percura pa hendenan tin mas entrada. Y p'esey nos a propone ku pinshonadonan ta bai risibí oumento di e pinshon, pero tambe nos a bisa ku atrabes di e lei di reparatietoeslag, reparatietoeslag hopi hende ora bo wak bo payslip, si bo ta kai den e e range di minimumloon pa 2500, segun mi awor aki nan a oument'é tambe te ku segun mi 2800, bo ta haña un un manera un basic income adishonal ariba bo salario. Kiko ta e propósito di esei? Esei ta pa por mitigá e efektonan di inflashon. Nos ta bai bisa ku e reparatietoeslag aki bo ta bai perkurá pa entre esnan ku tin un entrada entre 1800, minimumloon, ku 3000 risibí un un reparatietoeslag, pero nos ta bai oumentá. Ora ke ta 125. Nos kere oument'é te ku 400, 500 florin pa personanan por tin mas libertat ekonómiko, pasobra si bo ta biba bou di preshon finansiero, Bo no ta biba un bida den trankilidat. Pasobra ami ta pensa ku ningun hende na Aruba tin ku pone su kabes riba e kusinchi anochi i preokupá di unda e pan ta bai bini di mañan. Ningun hóben tin ku pone su kabes riba kusinchi anochi i preokupá kiko mi ta bai kome na skol mañan. Ningun grandi, ningun adulto mayor ku a traha pa pais Aruba, ku a kontribuí na e fondonan Ku awe ami, abo, ku nos tin oportunidatnan ku nos tin, ta esnan ku ka bini promé ku nos a perkurá pa krea un Aruba ku awe nos tin oportunidatnan ku nos tin. No mester pone su kabes riba un kusinchi nochi preokupá si mañan mi ta bai kumpra kuminda òf remedi. Nos tin ku perkurá ku nos ta bini ku un alivio ku e hendenan ta bai tin mas entrada. I mas aun si bo tin e espasio den bo presupuesto, pasobra gobièrnu tin un surplus di sinkoshen miyon, bo por invest Den percura p'e hendenan tin un miho quality of life. Y tambe nos a bisa. Sorry, den extraño tin un surplus di 5 miyon pero nan a por pone remedi bek p'e e E ta e ta trata di di e prioridadnan politico cu bo ta pone pa bo pais. Y mi ta kere cu si bo tin echt e e e hendenan na curason bo no por impone algo asina cruel p'e hendenan. I think loke mester wordo also promoted and I know hopi hende bay odia mi because ki ta okay mensen, I'm used to it. Pero I feel like nos tin ku kinda not promote so much, okay, si nos ta bay be all the way realistic, si nos zoom all the way out, nos sa exactamente e tipo di hendenan ku ta sufriendo mas tanto. We already know. Nos tambe sa mas o menos e tipo di barionan unda e hendenan ki ta biba. We also know this. Why are we not implementing pa e hendenan aki hiba un way better life y no un cap di spera pa por yega e un higher understand versus No, yes. ey bay busca un trabou cu ta paga bo way more like why do you even depend riba un understand Yeah. to begin with e rey paso nan ta depende solely riba esey Si. hopi di nan ta cheat the system and they work and they collect it and Nos ta traha nos sanka anto e hendenan ki ta gewoon bibando nan best life. Paso hende ku ta traha, oh shit, I might get heat for this too. Paso hendenan den horeca, two three minute, ami tempo ami ta traha komo bartender, ami ta kai den e minimum loan range. Pero mi tips ta letterlijk cuatro biaha mi salario. So like, oh, a dun extra plaka pa bo. Pero mi tin shete mil florin tambe den nan ki ban. So like, You know what I mean? It's like, I'm gonna stay right here, kaya un 800 florin extra, pero tambe plaka banda, you know? Sí. That's But- but different. tinko- Please, pues, That's different because that's Tax you're, na, you're mi also mama. working for in the tip industry. So- But there's also people that don't work Correcto. at all. That's what I mean. Like, that's where the focus should be. Like, people that don't have that tip income. They're working, they're working on the black market. Dus anang ta gewoon bay hasi cas na limpi, whatever. Pero bay bisa, no, ami no por traha, pasobra mi ta sufri depresion. Anto, Sí. Dushi, cua pre... Contra den casino ayer, presion? What? Ke men, I feel like esey ta, it's unpopular, pero... Bo tin cu target e gruponan echt vulnerabel. You ha, that's Like, na mi todo duna di control mester. Sí, na mi duna un voorbeeld. Por ehempel, hobennan cu un disabilidad mental of fisico 100%. di dieseis aña of menor no ta haña un gehandicapte-uitkering. Ami a topa den barionan, What? Yaburibari, sí, nan no ta haña sosten financiero di gobierno. The fuck? Sí. I mi a topa Dus un esaki mama. for di mayornan un plaka sako. Juist. E bo ta topa e mama ku ta keda kas pasobra e tin un yu òf un hóben ku tin un desabilidat otro hende no por kognitivo òf handle. òf òf físiko i niun hende no ta bai take care di e yu mas mihó ku e mama. E mama no ta traha pa wak i take care di su yu. Bo ta kere ta fair ku e no ta haña un sosten finansiero di e gobièrnu? She Bo tin, deserves it. juist. Dus bo tin ku perkurá pa e plaka Especialmente yega na esnan mas vulnerabel ku tin mester di dje. Pero bo mester tin prioridat polítiko pa bo hasi esei. Fiha esnan ku perkurá ku e rekursonan finansiero pa sostené e famia yega na esnan mas vulnerabel ku ègt mester di dje na e momentunan aki. Control. Yes, That's what supervision. we need control. Yes, yes. Esei ta algo Aruba gewoon no tin. Nos somos alergisch di control. Nos no gusta. What the fuck is wrong with this island? Pero let's go. Kaya sa joke, miho no. Don't. Ya mi joint fesla. Pero anyways, ki ki plan boso nan tini pa laga studiantenan di studiantenan di Aruba ku a kabi kaba nan estudio na Hulanda? Ki Special incentives boso nan por tin pa pa nan bin. Again, boso e problema nan ta bai Hulanda, pero nan ta fuck bin back, boso no tin nada pa nan kibou. Sí. Ki incentives of plan of ideanan boso tini pa motiva e studiantenan bin back Aruba? Sí. Mi ta kere ku un di e den nos biahe ku nos a hasi pa Hulanda, nos a meet ku hopi professionals na Hulanda ku ta trahando na Hulanda i tambe studiante. Nan ta bisa ku tin diferente faktornan ku ta impidi nan pa bini Aruba bek. Nos ta uno ta e parti di studielening. Nos a hasi diferente esfuerso, nos a entrega, nos a hasi kambionan den nos leinan fiskal pa bisa ku e interes ku bo ta paga na studielening ta aftrekbaar di belasting. Despues nos a bisa ku ful e suma di studielening ta aftrekbaar di belasting. Tur eseinan no a kondusí na e resultado ku nos tabata kier. Awor aki si bo por duna nan un algehele kwijtschelding, E grupo no ta un grupo grandi, e no ta un preshon grandi riba bo presupuesto, bo por duna nan kwijtschelding ku nan por bini bèk Aruba, esei por ta un insentiva. Pero tambe nos tin ku realisá ku biba na Hulanda ta un diferente ambiente. Bo por travel, e e eksperiencia di bida na Hulanda ta diferente ku na Aruba. Hopi bia nos no ta wak e faktor aki. Na Hulanda bo tin mihó salario, bo tin mihó oportunidat, E work life balance ta miho, bo por travel. Nos como Aruba bo no por competi cu esey. Pero locual cu si bo tin cu haci ta haci Aruba atractivo suficiente pa nan por bini bek. Si nan wak un vision cu ta wordo implementa, por ehempel nos tin hopi hobennan cu ta den e mundo di ingenieria, di tecnologia, di sustainable development, renewable energy. Ora nan a wak cu Aruba ta ta Implementando e vision di energia berde, energia alternativa, parke di molina, parke di panelnan solar, un smart community. Nan a get excited pa e vision aki. Y nos a atrae un instituto, TNO, cu ta haci investigacion tambe y eynan pa crea oportunidad pa e professionalsnan aki den e mundo aki bin bek Aruba. Pasobra nan ta wak cu tin, ey, tin algo nieuw ta sucediendo na Aruba, tin un desaroyo positivo na Aruba. Y mi ta kere cu bo tin cu fiha como prioridad tambe si berdaderamente bo kier bo bo profesionalnan, bo studiantenan na Aruba, bo tin cu haci un effort pa bay Hulanda. Uno, bo tin cu ofrece nan cierto beneficionan pa nan bin bek, pasobra nan tin bin, nan tin kier hopi di nan tin famia, nan mester haya nan vivienda, bo mester tin trabou, percura pa tin un economia cu ta suficiente diversifica, cu ta ofrece nan bon cupo di trabou, cu bon entrada, cu posibilidad di crecemento. Esaki tambe ta algo cu nos tin cu bay enfoca riba dje, diversificacion economico, un economia unda cu nos ta bay sigui stimula e vision di energia alternativa, pero tambe di tecnologia y innovacion, pero tambe por ehempel stimula e parti di di logistica. Na Barcadera nos tin nos waf eynan, pero full e tereno eynan ta diseña Pa industrianan limpi, unda ku bo por atraé tech companiesnan pa establesé nan mes kinan. Tambe bo tin ku promové hóbennan di ku ku ta na Hulanda ku a studia den e parti di agrikultura, den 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 diferente métodonan di agrikultura. Bo mester duna nan espasio tambe na Aruba pa nan por praktiká esaki. Esnan den industria kreativo tambe bo tin ku bin ku insentivo. Mi ta kere diversifikashon ekonómiko bini ku un vishon ku ta excite nan pa bini Aruba. I tambe percura pa bo tin cierto beneficionan pa nan ora nan bini kinan cu nan por tin aceso na un vivienda, pero tambe cu nan tin aceso na oportunidad na trabou, ta locual cu ta bay get nan excited pa bin Aruba pasobra nos ta perdiendo oportunidad. Nos tin hopi hoben cu hopi potencial I agree. y nos ta perdiendo tur e potencialnan aki pafo di Aruba. I agree. Nos ta bay tin un cap though pa cu esaki pasobra loke mi a Sinta aki nan tur e simannan aki loke mi a realisa ta ku a lot of things nos ta go crazy riba nan. Like, ah, turismo ta un bon kos pa invest den dje. Ban pone tur kos anto nos ta bai go all in anto nos ta pone un cap manera ey bo sa kiko mi ta kere tourism lo bai te ku pa un bon 13 aña and then we'll be limited kune and then nos nos ta kuminsa prepara. Dus for all of these different industries bo ta premira un cap ku ey bo sa pa nos no bai haña tantu studiante kuminsa bai siña esey pa nan por ku intencion di bin bek pa haña un trabou eynan and then it's now oversaturated pasobra tantu hende a bai purba haci'e anto now we have too many of it anto nos no tin niun di these other economic pillars ku nos por a bai depende riba dje so. Esei ta bini di e edukashon ora bo ta bai eskohe bo estudio, no? Hopi biaha bo tin ku risibí sufisiente informashon pa bo por hasi tambe un eskogensia responsabel. Na Aruba bo tin ku bai identifiká na unda tin skarsedat. Tin skarsedat den e mundu médiko, tin skarsedat den e mundu legal, bo mester hopi fiskalista, pero tambe bo tin aspektonan di enfermeria, bo mester hopi hende den den verpleegkundigenan, den e mundu di gezondheidszorg. I si bo por stimulá hóbennan tambe den den lerarenopleiding, pero tambe bo tin bo tin lokual ku esaki ta bai ta algu ku Ku ta interesante tambe ku nos sistema di di mavo, hopi di esnan ku ta funshoná den den e sistema di mavo ta sinti ku e sistema ta hopi antikuá. Na Boneiru mes bo tin VMBO, unda ku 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 bo por siña un abilidat nobo. Esaki ta lòs di di nos professionalsnan ku ku ta na Hulanda, pero aki na Aruba mes hóbennan ku ku no ta motivá pa e curriculum di un mavo mas, pero nan ta motivá si pa kombiná e práktika Tambe ke teoria. No, Por EPB, ehempel. basicamente. Con EPB tiene, toch Sí, wel. sí, pero na, na Boneiru y na Hulanda bo tin VMBO. Unda ku riba un nivel un tiki mas elevá. Of course, Bo ta, sa. bo ta, bo ta ya kaba funshoná den e merkado. I tambe ta un, un aspekto interesante ku nos tin ku kuminsá eksplorá. Pero pa bai bèk na industrianan nobo, mi ta kere diversifikashon ekonómiko ta algu hopi importante ku kualkier gobièrnu mester enfoká riba Have dje. to. I sigur nos lo bai Enfoká i pone esaki komo punto di prioridat. Nos a identifiká kuatro sektornan hopi importante. Ta unu ta e ekonomia di konosementu. Nos ta kere ku nos hendenan por papia kuatro idioma, nos hendenan tin hopi konosementu i nos tin ku kuminsá fomentá e parti di empresarionan independiente. Dus hopi di nos professionalsnan ku ta afó bini Aruba, bo mester por duna nan e espasio pa nan por ta empresarionan independiente, ku nan por duna un servisio, bende un produkto. Por ehèmpel, hopi di nan ta personanan ku por duna abilidat di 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 consultancy, i no solamente aki na Aruba, pero den Karibe, den region, den Latinoamerica. I bo tin ku krea e espasio aki tambe unda ku bo ta duna nan algun añas unda ku bo ta bai ta ménos strigente fiskalmente ku nan pa nan por kuminsá develop nan mes den e área aki di consultancy. Por ehèmpel, bo tin hóbennan ku por duna consultancy den sostenibilidat, por duna consultancy den área legal, por duna consultancy den área tékniko. Tur esakinan ta empresarionan independiente ku si bo por duna nan na Aruba e fasilidatnan fiskal, nan ta bini bèk. I agree. I'm gonna jump into the segment di, di ATA. Entonces, di un pregunta, and then we're gonna wrap this up. Sa. Yes. Wat horario? I gotta go. Exactamente. Hey, Chris, XFM team, Stop. sorry. Chisto, het is mijn fout. I'll Guys, take I'm the blame. I'm on the way, Maar ze konden guys. bij een warning pa vi, di mi, pa vi. No, no, sí, sí. Anders No is mag. het een hora bij show, un hora máximo. De tour te pasa un hora y media. It's Anyways, okay. nos tin tres preguntas, Sí. multiple choice, A, B, C of D. Ok. Nice. Overtourism is a worldwide topic that Aruba is not immune to. From the perspective of your political party, what is Aruba's strategy to mitigating overtourism and promoting a more regenerative tourism in 2025, according to Aruba Tourism Authority? Is it A, increasing guest arrivals by 20%? Is it B, attracting high value guests who align with responsible tourism principles? Is it C, focusing solely on luxury tourism? Or is it D, encouraging mass tourism to boost economic growth? A, B, C of D? B. Okay, well, nee, maar kijk maar over. Nee, Sí, bon. ok, sí, sí. Watch all the episodes, though. Like, Team, like, okay, so A, okay, C, the C. like All right. Second question. As a general knowledge, tourism is vital to Aruba's economy, driving development, job creation, a local and local business growth. As an island's main export, it significantly contributes to Aruba's GDP. What percentage of Aruba's nominal GDP is derived from tourism? Is it A, 50%, B, 60%, C, 70%, or D, 80%? A, B, C, of D. 80 D. But wat como é que tem mesmo coisa, but fout, by the way. Mike bisa mesmo He coisa. also said it. Dat He is also 80. mesmo Het contesta. eigenlijk C, 70%. 70? 70. Vou discutir over. He said the same Ela bisa thing. mesmo Vou discutir over. Ai, meu Deus, cara. É letterlijk bisa mesma palavra. Bo tin diferente fuente, né? Tin ta bisa 90, tin ta bisa 87, bo por na 83. Vamos baran af arriba, baran af arriba. Baran af arriba. All right, último. ATA is currently shifting its focus on the type of guest it wants to attract. What is a key benefit of the shift for the local community? Is it A, decreased job opportunities in tourism? Is it B, improved quality of life through sustainable practices? Is it C, higher property taxes for residents? Or is it D, community input is not considered in tourism planning? Bo tin ku ripití e pregunta pa mi. ATA is currently shifting its focus on the type of guest it wants to attract. Yes. What is the key benefit of this shift for the local community? Okay. Is it A, decreased jobs opportunities in tourism? Is it B, improved quality of life through sustainable practices? Is it C, higher property taxes for residents? I hope not. Is it D, community input is not considered in tourism planning? A, B, C of D. Kidao. Bo tin un bon, un fout. Tin un bon, un fout? Te awor, no, te awor bo tin un bon y un fout. Di tres. E, prego, e, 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 e contesta no tin que formula, no tin que... Casi tin que meskos? Sí, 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 sí. Mi estaba dje woki, dame un, un helpline. Si bo bisa C, kere mi hopi hende kaba ku bo. So yu hende no kier higher property taxes. So C no ta. Dus A, B of D. Bo sa, mi no ta kòrda muchu bon kiko e, e options nan ta. Play the game. Just, Just just play the guess. game at this Just point. guess. Eh, ok, e no ta C, e no ta D tampoko. Ah, mi ta bisa C, maar hier no ta C. Maar bisa ta either A, B of D. Ok, kiko, kiko ta A? Decreased jobs opportunities in tourism. B, improved quality of life through sustainable practices. B. Okay, go on. Mi ta kere, Let's but go. sustainable practices, practices. He's like, fuck it, it's Nos ta this. all about sustainability. Exactamente. Un pregunta mi tin que na ta, y a puntra Mike meskos tambe. Ti kiko ta un idea of un plan ku un otro partido tini ku bo ta kere AVP lo sostené tambe? Un otro plan ku un partido tini ku nos lo sostené? Esei ta un bon pregunta. En after this mi ta kere hasta con round off. Unless bo tin un follow up. Bon pregunta, bon pregunta. Jeopardy theme song. E por ta un past project tambe. E por ta un past project? Yeah, like, hey, what's that? This one was good. Mike a menciona un proyecto di Nel Oduber, like, mi sa cuanto aña atras. Proba ta kis Nel Oduber, si. Entonces, mi a kis un algo pasado. Sa, mi ta kere cu un di e aspectonan cu ta cerca di mi corazon ta ta deporte. Mi ta kere cu e renobacion di e stadion na na Dakota ta ta un bon proyecto, ta ta un bon inversion. Ken a bin cune? Mi no sa. Minister di Deporte. No, pero ken specificamente? Dat is Andy, toch? Sí, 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 sí. Mi ta kere ku ku e tabata un bon invershon, pero nos no mester pèrdè for di bista si ku promé ku nos hóbennan por yega na praktiká futbòl den un stadion up and top FIFA approved, nan ta kuminsá den bario. Nan ta kuminsá den e teamnan di bario. I bo bo mester a bai i perkurá pa e kondishonnan Di e bario ta bon. di e bario ta bon, ku nan tin bon fasilidat, ku nan tin atenshon, ku bo tin mantenshon. I esei no a pasa i no a sosodé. Pero ami ku ta un un futbolista, mi ta gusta futbòl, mi kier hunga den un stadion That's FIFA approved. why. Si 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 bo ka si ora bo ta meke den den gobièrnu, ki ta un kartera ku bo ègt kier? Ku mi ègt kier. Sí. Mi ta kere ku na e momentonan aki e ta importante pa nos bini ku un un maneho di di alivio pa perkurá pa take care di esnan mas vulnerabel. Mi ta kere ku despues di seis di desèmber nos lo haña sa Pero no, kiko abo ta desa? Mi ta aspirá. Riba bo kurason. Riba mi kurason. Wow, I would love this. Mi lo preferá esaki òf esaki? Like mi lo ke por di manage. Ki esei lo ta? Turismo, ekonomia. Oh, wow. Amo kere bisa deporte. Y deporte. Es que me metiste en mi corazón. Pero qué economía. I'll take All them right. all. Do you have any other questions? No, mi No? ta kere say te au lo ke si mi ke bisa ta ku mi ta aprecia ku Wendrick was here. Thank Sa. you. Thank Mi you. sa ma sintie at some point ba echt tone it down. He was just like, just papiando. Yes. Even though awoki mi sa ke ultimo pregunta ki, he's gonna come right back out. Ke man. Bo tin un morocho? Mi tin un Yes. morocho, sí. Ok, Un ok. mes un cos. Serio? Eh, sí, sí, sí. Identical, identical. Identical. Pensé mi nos ta cover double territorio den campaña aki. All right, Shark, final question. Shoot it. Now you go. Let's go. I'm ready. All right, all right. So, Wendrick, zeg de bo camera. Yes. Di kon hendenan na Aruba tin ku vota pa Wendrick Cecilia i avp? Mi ta kere ku Aruba na e momentonan aki ta enfrentando hopi. Dificultad financiero, pero tambe falta di vision, falta di perspectiva y nos mester un dinamica nobo den politica. Nos mester mentenan innovativo, mentenan moderno pa por promove conceptonan nobo pa nos pais, pero tambe nos tin cu percura cu nos tin den momentonan aki un base fuerte di experiencia unda cu bo ta comina Manera nos ta bisa e mentalidad inovativo cu experiencia pa nos por haci diferencia y mi ta kere den partido avp nos a haci e cambionan necesario, fundamental pa por crea bek e confiansa den politica y mi ta sinti cu Aruba lo responde na locual cu nos a haci, locual cu nos a presenta, semper un politica unda cu ta enfoca ariba e hende, pasobra politica ta e arte di sirbi hende, di percura cu nan tin miho condicionnan di bida, miho calidad di bida, pero tambe crea oportunidad comercial, pero tambe percura pa nos tin un pais hopi mas eleva, un pais hopi mas moderno, un pais hopi mas innovativo. Y mi ta kere cu comunidad a sa di responde na e mensahe cu nos a comunica. Pa bini ku konseptonan inovativo, un politika sosial, pero tambe based riba e strong valuesnan ku ta kategorisá avp ku ta solidaridat, responsabilidat kompartí, prosperidat kompartí i mas importante sostenibilidat den tur lokual ku ta nos desishonnan gubernamental. I mi ta kere ku e momento pa kambio ta awo! He said what he said, baby. Alright guys, mi ta spera un bia mas Wendrick, danki pa bini riba nos show awe. Thank you very much. Kita bo Kirby mic. Ta un placer. Thank you. Ta un placer pa share un rato cu boso. Si boso ta enjoy e episode aki, kora subscribe na e channel, kora like un comment. Si tin algo bo a gusta of no gusta di Wendrick, comment. Pasobra riba tin full Wendrick social media team. Nan ta bin bati cu boso. No. Nan ta go back and forth. No, boso Bo mete nan ta bisa savage. dialogue. Nan ta? They be on. Ey, serio. Ey, ami no sa con Facebook ta con mi mama swa. Yeah, no, YouTube ta Facebook- chill. YouTube ta basta chill. Pero Facebook, TikTok, Facebook is where the Instagram. boochies at. Damn, Sí, sí. gangster. Ah, ah, ami no, ami no, ami no ta por. Ami lo fucking muda di Aruba. But anyways, guys, nos tin un episode mas pa saca cu ta sali mañan and after that no more political episodes. Y tin un par di dia so falta pa, pa eleccion yega, so si bo tin duda bai wak tur e otro episodenan bieu y kies esun cu bo kier, anto por informa bo Make mes. sure bo cedula ta up to date On as well. shit. Yes, Yes. everybody make sure cause the, we need everybody to vote. Go out and vote. Y no keda sin vota. So, Please. aparentemente tin un trend awor cu hopi coño no ke vota. So, Anybody got time for that? so yeah, guys, we'll see you next time. Peace. Ayo. Ew.